kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 e 27 Septanm, SBC i prezant ou progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou e sakenn in ganny 26 minit. Progranm pou pase an de parti avek kat kandida sak zour dan lord en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer. Tanto, nou prezant ou progranm an faver Msye Ralph Volcere, kandida endepandan, Msye Kisnan Louise, kandida endepandan, Msye Marco Francis, kandida Seychelles United Movement, SUM, e Msye Charles de Clarisse, kandida endepandan. Bann pwennvi ki pou eksprimen dan tou bann progranm i pwennvi sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prezant premye progranm ki pour Msye Ralph Volcere. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Ser, frer Seselwa, bonswar. Ozordi swar, mon pe adres zot dan mon kapasite konman kandida endepandan prezidansyel pour sa eleksyon ki pou ganny fer le 27 Septanm. Mon le konmanse par remersi tou dimoun ki'n resevwar nou devan zot laport e ki'n endorse nou kandidatir par donn nou en sinyatir e osi zot kart idantite. Parey zot konnen, nou'n ganny konfirmen konman kandida ofisyel pour sa eleksyon ki pe vini, nou de, Msye Bernard Port-Louis. Mon le dir zot tou ki'n donn nou en sinyatir, en gran, gran mersi. San zot, nou pa ti pou kapab fer li. Nou le dir zot mersi bokou. Pandan sa dernyen de trwa lannen, annefe, sa sitiasyon in konmans en bon pe letan avan, menm dan bann peryod kot gouvernman avan ti ankor la, nou tou nou konnen ki nou ti'n vin bann sitwayen dezyenm klas, menm trwazyenm klas dan nou pei. Me toultan lopozisyon ti dir pour dir zour zot ganny pouvwar, sa pou sanze. Me malerezman, pandan sa dernyen 5 an, anba en administrasyon LDS e anba direksyon Msye Wavel Ramkalawan konman nou prezidan, nou'n pous pli deryer. Seselwa, an gran kantite, in vin bann sitwayen trwazyenm klas dan zot prop pei. E sa i en sitiasyon ki pa akseptab anba okenn gouvernman. E nou, nou de Bernard, nou pou fer sir ki ler nou ganny eleksyon, nou pou pran Seselwa e tou Seselwa, nou pou fer li vin bann sitwayen premye klas. Bann etranze ki vin Sesel, nou welcome zot. Si zot anvi vin isi, vin travay, e zot annan bann skill ki nou, nou bezwen dan Sesel, definitivman nou pou welcome zot. Me nou pa le aksepte leka kot, apre de trwa an, nou war sa bann dimoun in fini take over, zot pe kontrole, zot pe fer bann biznes ki Seselwa i kapab fer, e nou Seselwa li i ganny pous alaryer. Sa pa akseptab ditou. E i en verite, si mon dir ki si zot al vot pour okenn lezot bann endividi ki ti deza o pouvwar avan, par egzanp US e menm LDS, sa sitiasyon kot Seselwa i bann sitwayen dezyenm klas pou kontinyen. I pa pou arete. E mon'n dir zot, kantite fwa, mon pou kontinyen repete, sa eleksyon ki pe vini la, pouvwar i dan lanmen sak endividi elektora. Si ou ale, ou vote pour zot kontinyen reste dezyenm grad sitwayen dan ou prop pei, ou pou kontinyen. Ou bezwen al vote pour anpes sa. E pour ou vote pour anpes sa, fodre ou vot pour en dimoun ki ou konnen i kapab lager pour Sesel, i kapab lager pour Seselwa, e en dimoun ki determinen pour sanz sa keksoz. Bann dimoun ki'n o pouvwar pour sa dernyen 5 an preske la, e bann lezot avan, i kler ki zot pa'n enterese pour donn Seselwa son pozisyon ki merite dan son sosyete. Anmenmtan, mon'n deza dir e mon a dir ankor, koripsyon i enn nou pli gran problenm dan nou pei. Tou dimoun i plennyen dir lavi i ser dan Sesel e fodre nou rod solisyon. Toultan ki nou pa ankor met koripsyon anba kontrol, nou pou kontinyen ganny sa problenm. Mon fer en lapel avek zot tou pour asize, pour reflesir e regarde pour dir dan tou laspe nou sosyete, dan tou sekter, nou annan en to koripsyon eleve. E sa gouvernman, parey sa gouvernman avan li, in zis pey lip service to corruption. Zot pa'n zanmen e zanmen atak koripsyon a son sours, kot koripsyon i konmanse. E zot, lepep Seselwa, elektora Sesel, zot annan zot en manda, en loportinite pour zot al met en vot kont koripsyon le 27 Septanm. E sa, se pour vot pour en dimoun ki pa'n dan parti o pouvwar pandan sa dernyen 5 an, e osi bann gouvernman ki ti egziste dan lepase. Les mwan eksplik zot en pti pe ki mannyer lanmen LDS e lanmen US osi i anmare ler i vin kot koripsyon. Nou konnen pour dir bann voler ti sorti dan gouvernman presedan, bann gouvernman avan. E nou ti ekspekte ki sa gouvernman ki la o pouvwar ti pou tackle sa sitiasyon. Me non, tou voler i ankor pe marse libreman dan Victoria, pase devan Kordgard, pase devan building Victoria House, kot ACCS i ete, e personn pa pe ganny arete oubyen ganny kestyonnen. E ki'n arive pandan sa dernyen 5 an, preske la, ziska an Oktob, nou'n ganny bann nouvo voler ki dan parti ki o pouvwar. E zot osi zot in donn bal, zot in vol larzan Seselwa, e zot osi zot pou bezwen proteksyon apre eleksyon. Ni US, ni LDS pa pe kapab kontrol koripsyon akoz zot toulede zot annan zot bann dimoun pour proteze. Sel dimoun ki annan sa kapasite pour deal avek sa koripsyon, se nou, e kekfwa bann lezot parti ki pa'n zanmen dan gouvernman. Alor, nou pe dir bann elektora, si zot ale, zot al vot pour LDS oubyen US dan sa prosen eleksyon, se parey zot pe vote pour protez bann dimoun ki'n vol Seselwa pandan sa dernyen kantite lannen, pandan sa dernyen 5 an, e menm pandan sa dernyen 10 an e plis. E parey nou kapab konstate, avan LDS ti antre dan ladministrasyon, ti annan en gouvernman US pour 4 an. E tou levidans i la ki sa gouvernman US ki ti la, anba Prezidan Faure, pa ti adres sa problenm koripsyon. Zot ti reste trankil, business as usual. LDS ti promet. Zot rapel dan Lasanble, deza ganny montre bann gro file ki dir tou lenformasyon i ladan. Me la pandan sa dernyen 5 an, oli sa bann lenformasyon? Nou'n war tou sort mannev pour anbet sa pep, pour fer krwar sa pep, pour dir zot pou al deal avek bann issues, parey koripsyon, parey lavi ser, parey zot dir, Me ki'n arive? Nanryen pa'n ganny fer. E parey nou konnen, marsandiz i ser, lavi in monte, in tous plafon. Travayer ordiner pa pe kapab, si oule, afford tou keksoz ki i bezwen pour li viv. E sa i anmenn nou lo lapey travayer. Mwan ankor en zonm ki'n dan linyon pandan sa dernyen 4 an, bokou travayer in vin ver mwan, mon'n nobou konstate ki Seselwa an grann mazorite, travayer Seselwa an grann mazorite pa byen ganny peye. Zot lapey i pa kapab aste tou keksoz oubyen pey tou keksoz ki zot bezwen. Mon pa pe dir ou vwayaze Abu Dhabi oubyen Dubai. Mon pe dir ou isi, pour zot afford zot rent, pour zot afford zot elektrisite, pour zot afford zot delo, pour zot afford zot internet, e menm pour met manze lo latab zot fanmir, en kantite dimoun i ganny difikilte. Nou'n osi dekouver pour dir mazorite travayer Seselwa dan Sesel pa gannyen plis ki 10 000 roupi. Nou'n zwenn en kantite teachers, menm nurse, e lezot dimoun ki travay en kantite, ki'n travay pour 35 an, pour 20 an, pour 25 an. Sa bann dimoun pa nobou ganny 10 000 roupi par mwan. Sa, nou, nou de Bernard, nou war li konman en krim kont sa pep. En teacher in particular, sa en legzanp ki nou donn zot. I dir nou li'n travay 15 an konman en teacher dan lekol Beau Vallon. E ozordi, sa madanm pa ganny li 10 000 roupi. En lot teacher ankor, in travay 35 an, in fer son diploma in advanced teaching. Sa madanm i ganny zis 13 000 roupi. E si mon pou donn zot legzanp, mon pou la ziska demen bomaten. E tou sa bann dimoun ki pe ekout mwan aswar, i konnen ki mon pe koze. E nou, nou pou bezwen fer sir ki apre le 27 Septanm, travayer pou bezwen ganny en living wage. Nou pa krwar pour dir okenn travayer dan Sesel, la kot pri lavi i ete, i kapab ganny mwens ki 10 000 roupi. Nou bezwen konmans tou dimoun minimum lo en 10 000 roupi. Sirtou bann travayer gouvernman, akoz zot i pli fasil pour zot ganny en ogmantasyon saler. Me sekter prive osi i bezwen ganny asiste pour zot osi kapab pey zot bann travayer lo en konmansman saler 10 000 roupi. E sa se louvraz gouvernman pour fer sir i aziste bann regleman taks pour ed bann pti biznes kapab pey son travayer byen. Nou konstate osi ki i annan en problenm avek nou sistenm taks. Gro biznes i pey taks lo profi. E zot, parey nou konnen, zot kapab pey gro gro accountant en kantite larzan pour aranz zot liv deklarasyon taks. Me par kont, bann pti biznes, zot pey taks lo reveni. E sa i met zot a en dezavantaz total e i fer ki annan de ler, menm si zot anvi donn zot travayer en logmantasyon saler, zot pa kapab, akoz zot pe ganny takse lo reveni. Nou gouvernman pou sanze sa. Nou pou rod en tax system ki pli balanse e ki dan lavantaz tou biznes, pa zis gro biznes. E sa pou fer ki li a ed bann pti biznes pou pey zot travayer pli byen. E gouvernman osi, kot bann pti biznes pe vreman struggle, e zot pa kapab afford, dizon, en lapey 10 000 roupi minimum, gouvernman li osi bezwen antre pour regarde ki mannyer i pou asiste. I annan en kantite fason ki sa i kapab ganny fer, E sa pou bezwen ganny etidye pour regarde ki mannyer nou pou ed bann pti biznes pour zot osi kapab donn zot travayer en living wage, parey nou pe apel sa ki nou pe entrodwir. Mon'n koz bokou lo ogmantasyon lapey, lo ki mannyer nou pou adjust nou bann zafer pansyon. Me en keksoz ki sa bann dimoun ki o pouvwar pou dir, kot pou ganny larzan? Sa zot gran kestyon, ler ou demann zot pou aranz saler bann dimoun ki ganny en pe peye en pe mwens. Me larzan pou ganny palto, larzan ledan, larzan pou pey rent, zot prop lakaz ki zot reste ladan, ki zot pa dwa en sou, 25 000 roupi par mwan, zot ti war. Me ler i ariv pou donn en larzan malere, oubyen en dimoun ki dan lanplwa, me ki pa pe ganny peye byen, la zot demande kot pou ganny larzan. Mwan, mon ava eksplik zot kot pou ganny larzan. Annan en kantite larzan ki la, ki pase dan nou lekonomi, ouswa ki sipoze la, me pa la, ki sa gouvernman pa fer nanryen, i soutir sa bann dimoun ki pe fer sa bann practice. Mon premye legzanp, se nou tourism earning. Nou tourism earning se reveni ki nou gannyen atraver nou lendistri touris. Nou konstate avek bann sif ki nou tande e ki nou rode, ki preske 40 a 50 poursan nou reveni touris pa antre dan pei. Sirtou, sirtou bann gran lotel ki apartyen a bann Arab. Tou zot larzan, preske tou, i ganny gard deor aletranze. Ler viziter pe vini ki bookte dan zot lotel, zot annan en lazans deor par la ki fer sa booking, larzan i ganny peye e larzan i al dan zot kont. Dan nenport pei ki zot kont i ete. Si Abu Dhabi, si Dubai, si Langleter, si Lafrans, sa bann larzan i ganny peye laba e sa bann larzan pa ganny anmennen dan nou sistenm banker kot nou kapab pran nou taks e pran nou VAT. Sa i ki fer ki nou perdi de milyon e de milyon dolar tou le lannen. Sa gouvernman ki la, ler i ti dan lopozisyon, i ti dir ki ler i vin o pouvwar, i ti pou al rode sa bann larzan. Me malerezman, zot in vin pli byen avek Arab ki zot byen avek zot fanmir, e zot les keksoz parey in ete. La en landrwa kot nou kapab al anmas en ta milyon dolar pour ed Sesel, ed bann dimoun ki mwan fortinen, e osi ed bann dimoun ki pa ganny en bon lapey. Dezyenmman, kot i annan en kantite larzan osi ki nou'n les ale, se dan nou lendistri lapes. Konmela e pour en bon pe letan, nou pwason dan nou lendistri ton pe ganny vann a en pri bon marse. E nou, konman en pei, nou pe perdi en kantite, en kantite reveni. LDS, ler i ti dan lopozisyon, avek en mazorite dan Lasanble, ti dir ki zot pa pou aprouv sa dernyen agreement avek Linyon Eropeen. Me malerezman, zot ti apre sanz zot lide e aksepte sa, e dir ki ler zot pou vin o pouvwar, zot pou renegosye. E nou tou nou konnen ki'n arive. Ler zot in ganny pouvwar, zot in dir zot pa kapab renegosye e nou pou kontinyen avek sa kontra ki ti'n ganny sinyen anba gouvernman US. La sa kontra pe vini pour renewal lafen lannen la. Nou le ki eleksyon i ganny fer avan sa kontra i ganny renegosye. Akoz nou, nou bezwen vann nou ton avek sa bann dimoun sa pei ki pare pour pey nou en pri ki valer nou ton. E la osi, i annan en kantite milyon ki nou pe perdi lo valer nou ton. En lot landrwa osi kot nou kapab ganny reveni, se dan nou offshore sector, kot bann tranzaksyon cryptocurrency i pase toulezour. Nou pe koz bilyon de bilyon tou le mwan. Sote 60, 80 bilyon dolar worth of crypto ki pase. Me malerezman, nou gouvernman pa'n war li neseser pour li enpoz en taks lo sak tranzaksyon ki pase. Menm en taks 1%. Si en taks 1% i ganny enpoze lo sak tranzaksyon, nou, konman en pti pei Sesel, nou pa ti pou konnen ki nou pou fer ek larzan. Menm half a percent ti kapab ganny enpoze. Me sa gouvernman ki ti dir pou sanz sa sitiasyon, in asize la preski 5 an, li osi pa'n fer nanryen. Nou ti a kontan zot vin eksplike akoz zot in les sa sitiasyon koumsa e pa fer nanryen. Me nou, ler nou form par en gouvernman, nou pou fer sir ki taks i ganny kolekte lo sa bann tranzaksyon, akoz sa bann keksoz pe ganny fer dan nou offshore jurisdiction. E nou pa kapab zis asize e reste trankil ler nou pep i bezwen lakaz, ler nou pep i bezwen logmantasyon saler, ler nou pep i bezwen en pli bon sistenm ledikasyon, ler nou pep i bezwen en pli bon sistenm lasante. Akoz parey zot konnen, tou keksoz pou amelyore, pou vin meyer, nou bezwen larzan. Nou, nou pa kapab kontinyen soutir etranze fer biznes atraver Sesel e pa pey taks ki zot merit peye dan nou lendistri touris epi dan nou offshore sector. Apre, i annan bann larzan osi kot nou kapab anmase dan taks, kot nou les serten gro businessmen get away with murder kot i konsern pey zot taks. Annan kantite keksoz ankor ki nou, nou konnen, ki kekfwa nou pa kapab pronons li la pour le moman, akoz ler ou pe al tyonbo voler, ou pa kapab alert li pour dir ou pe vini. E sa ki nou tenir en pti pe, nou annan en kantite lenformasyon, sirtou lo bann konpannyen konstriksyon ki pe fer en ta sik mardaz later e ki ganny soutire avek sa gouvernman. Zot ti ganny soutire avan, ti dir zot pou ganny deal avek la, me malerezman, sa keksoz in kontinyen, i pa'n sanze. Me nou, nou pe dir zot, zot bezwen vote. Zot bezwen vote pour sa sitiasyon al sanze. Akoz si zot met bann menm dimoun ki o pouvwar la, nanryen pa pou sanze. Si zot retourn sa bann boug ki ti la avan, nanryen pa pou sanze. Akoz zot osi, zot tir dan pos sa bann gro businessmen ki fer ki ozordi nou war kou lavi i a en nivo eleve. Malerezman, nou annan zis en peryod letan kot nou kapab adres zot, me nou bezwen termin la pour le moman. I annan ankor bokou pour nou dir zot, e nou donn zot randevou dan nou prosenn PPB, kot nou pou koz lo plis sitiasyon, lo ki mannyer nou kapab al rod larzan vole. I annan de milyon e de bilyon ki'n ganny vole, ki pe ganny bann boug pe asiz lo la ater la. E sa bann boug i konnen lekel zot. E nou pou bezwen al rod larzan Seselwa pour fer retourn dan Labank Santral kot nou dimoun i a benefisye lo la. E sa zot pou ganny sa dan nou prosenn PPB. Mersi bokou e bonswar. rezoud zot konplent, zot a pe dir ek mwan zot pa satisfe. Mwan, mon debout tre for e tre fyer pour mwan debout akote Ralph Volcere, al son vis prezidan. Li menm li sa kandida prezidansyel ki pou anmenn bokou prosperite, ki pou anmenn bokou lape dan sa pei ki nou bezwen. Li menm li sa kandida prezidansyel ki pou kapab anmenn linite dan sa pei. Mon pe demann zot pour vot pour Ralph Volcere, akoz li menm li pli meyer kandida prezidansyel ki nou annan dan sa eleksyon le 27 Septanm. Mersi. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Ralph Volcere, en kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Prosen progranm i an faver Msye Kisnan Louise, ki en kandida endepandan. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Frer pep Seselwa, bonswar. Ozordi, avek en sourir lo mon figir, i fer mwan en gran plezir pour adres zot konman zot kandida prezidansyel endepandan. Mon santi mon kontan, anmenmtan mon santi en challenge devan mwan, akoz sa latas ki devan mwan i pa fasil, me pa osi difisil ki sa. Letan mon pe koz ek zot ozordi swar la, i pas mwan bokou, bokou keksoz dan mon latet, bokou keksoz dan mon lespri ki fer mon reflesir lo bokou keksoz. Kote Sesel ti ete, kote Sesel i sorti, e kote Sesel in arive, kote nou pe ale. Byensir, pandan tou sa lannen ki mon'n partisip dan lavi mon pei, konman en volonter, e menm konman pour ede dan lespri politik nou pei, devlopman nou pei, sosyo-ekonomik, devlopman kiltirel, lazenes, sports, lafanmir, lanvironnman, tou sa topik, tourizm, lagrikiltir, tousala i bann keksoz ki mon'n pas atraver e ki fer mon santi pour dir Sesel i pa lo en move semen. Me kote nou problenm i ete, Seselwa? Ozordi dan mon premye progranm pour lans mon PPB, mon le adres zot lo serten size ki vreman enkyetan pour nou pei, ki mon krwar si nou kit li e nou les pase, i pa pou bon pour nou demen. Enn, ozordi nou annan en sistenm politik kot nou annan nou bann parti politik ki pe travay pour Seselwa, swadizan pe travay dan nou byennet e dan nou lentere. E kote nou vwar nou avek sa? Wi, nou vwar nou, nou ankor pe struggle, nou vwar nou ankor pe seye. Toulezour ou leve, ou dir bonzour, bonswar, konman sa va? Larepons ki ou tande se ki, mon frer, pe struggle menm, pe sey rod en bout pour met ek sa lot bout pour fer de bout zwenn. Mon frer, napa lavi. Mon frer, kot ou pase, kot ou tande keksoz, pri lavi in ser, pri lavi in monte, sakenn pe donn son bal, lot pe fer pour li, sakenn pe fer isi, sakenn pe fer laba. Kot ou pase, kot ou tyonbo, kot ou tate, kot ou obzerve, i so menm. I so. Alors, mon bann frer ek ser Seselwa, eski sa i sa kalite greetings ki nou sipoze resevwar ler nou dir bonzour nou fanmir, nou prosen, nou zanmi lo semen? Eski sa i sa kalite lanvironnman ki nou devret pe viv ladan? Me akoz ki ozordi Seselwa in ariv dan sa staz? I pa fek konmanse. I paret mwan en bon pe letan i la sa. Me mwan, ozordi zour, enn bann rezon prensipal akoz mon'n deside vin met mon kandida endepandan, se akoz wi, mon'n travay avek bann politisyen. Politisyen ki o pouvwar, mon'n travay, mon'n donn mon letan. E politisyen ki dan lopozisyon ozordi osi, mon'n travay, mon'n donn zot bokou menm mon letan. Me akoz ki mon vwar ki mon bezwen al lo mon tousel? Wi, mon bann frer ek ser Seselwa, mon bezwen al lo mon tousel akoz senpleman Mon realize pour dir letan ou angaz ou avek en groupman politik, en parti politik, laba ou napa nanryen ou menm lo ou menm pour kapab vin dir ek sa pep, san ki ou bezwen ganny scrutinize. La ozordi, parey mon pe koz ek zot la, i mwan ek sa pep, i mwan ek zot. Pa'n bezwen pas avek personn pour dir, msye, sa ki mon pe al dir i byen, msye, sa ki mon pe al dir i mal, msye, eski mon kapab fer sa, msye, eski mon kapab fer isi, mon kapab fer keksoz koumsa, apre la ou ganny sansire, ou ale. Me ozordi napa sansire. Mon lib, mon koz ek zot lib. Napa personn ki kapab vin dir ek mwan, ou pa pou kapab koze, ou pa pou kapab eksprim ou lekor, ou pa pou kapab dir sa ki ou anvi. Mon pou pran sa mikro ek ou, mon pou fer sa ek ou, mon pou entimid ou, mon pou fer ou kanmi devan piblik. Napa tousala. Ozordi i mwan ek mon pep. Nou problenm i an ta, nou problenm i bokou. Me eski nou pe pran kont, mon bann frer ek ser Seselwa? Eski sa pti lapey ki ou pe gannyen lafen di mwan i ase? Eski sa manze ki ou pe anmenn lo latab pour met kot ou fanmir i ase? Eski sa biznes ki ou pe fer ozordi, ler ou pe desann bomaten, eskize, Lendi ziska Sanmdi, Dimans, ou pe eskente, eski ler ou get dan ou lanmen sa pti reveni i ase? Kliyan, ler nou pe al laboutik, ler zot get dan zot pos, eski i ase sa larzan pour nou aste sa ki nou anvi? Wi, i annan enn mon zanmi i dir mwan, dan laboutik i annan keksoz pour aste. Me eski ou annan sa larzan pour aste? E menm si parler ou annan sa larzan pour aste, eski sa ki zot pe vann ou i kalite? Eski sa ki pe vann ou i sa ki ou, ou ti a kontan pour servi? Non. Bokou fwa i dir ou non. Nou problenm sosyal. Nou problenm sosyal i en gro problenm dan sa pei. Akoz li osi i relye avek lapovrete, i relye avek nou sitiasyon finansyel. Wi, nou kapab dir nou annan touris, nou kapab dir nou annan pwason, me kwa ki nou annan ankor? Nou annan en gro lanmer. Me eski nou pwason i pour nou? Nou annan bokou lotel, nou war bokou touris i debarke toulezour dan sa pei. Me eski sa larzan i al pour nou? I annan touris i menm pey ziska 13 000 ero, 5 000, 10 000 ero pour en lannwit. Me kote sa i ale? Eski sa bann dimoun i met sa bann larzan dan nou labank Sesel? Eski tou sa bann keksoz ki sa bann peser, sa bann Linyon Eropeen pe lapes, eski sa bann larzan i vin dan nou pos? Konbyen ki vin dan nou pos apard sa pti taks ki nou pe anmase toulezour? Mon bann ser ek frer, annou reflesir. Doker, eski zot pe byen pase laba lo por? Non. Mon tann zot soufrans. Menm letan mon'n pas kot zot lot fwa, mon'n santi sa soufrans, mon'n santi sa letdown ki zot in gannyen. Me mon dir zot, rest assured, reste asire ki pa tou dimoun ki parey. Mwan osi mon mizerab parey zot. Mwan osi mon humble guy. Mwan osi mon dimoun ki'n vin la e apre mon konnen pour dir mon napa sa kantite parey zot ti a voudre mon annan pour mon fer sa. Ozordi mon'n al dan eleksyon, lanmen vid. Komisyon Eleksyon pa'n donn mwan 25 sou. 25 sou. Bokou dimoun i krwar pour dir letan ou al dan eleksyon, ou kalifye, ou ganny larzan Komisyon Eleksyon. Non. 6 milyon roupi i ganny partaze ant sa de gro parti politik pour zot fer zot politik avek. Me nou, konman sa pep, nou pa ganny nanryen. Mwan konman en kandida endepandan, tou keksoz mon bezwen depans dan mon pos. Alors, mon sagrinen letan mon santi en dimoun i dir mwan, msye, ou kapab ed mwan? Mon napa manze, mon napa en pti keksoz, donn mwan en pti 100 roupi, en pti isi, mon bezwen tir mon prop pti larzan ki mon annan, donn zot. I pa akoz mon pa kontan donnen, non, mon kontan donnen. Tou mon lavi se sa ki mon'n fer, mon kontan donnen. Me selman mon sagrinen akoz mon pep ozordi i en pep ki pe mandyan. Bokou zenn, bokou zenn pe mandyan dan sa pei. Bokou dimoun pa pe pran kont pour dir nou annan en sitiasyon ekonomik ki katastrofik. Bokou larzan dan pei. 1 bilyon dolar Ameriken dan nou Labank Santral. E sa i ganny dir pour rezerv. Mon pep, annou aret bet. Rezerv, wi. Me rezerv pour ki? Pour letan dir, depi 2008 nou annan rezerv. Ozordi nou ariv 2025, nou ankor annan rezerv menm. Pei progrese, etranze i antre dan nou pei mannyer zot anvi. Zot fer sa ki zot anvi. Nou Seselwa, nou dezyenm klas dan nou pei nou. E ki bann politisyen i fer? Zot asize, zot kolabore. Eski in ariv en politisyen devan zot laport ki pou dir zot, mon pe fer ale etranze, mon pe ale pa nouri mon pep? Fermye, peser, sarpantye, mason, tou sa bann metye nob ki nou annan, ki nou apel bann metye vokasyonnel, ki nou granparan ti konmans build nou pei avek. Olye ozordi, nou war zis etranze etranze parmi parti etranze, kot zot pe vini, zot pe fer sa ki zot anvi ek sa pep. Dan tourizm la, sa bann pov zenn, letan zot fini lekol, nek zot ale en pti plas isi, en pti plas laba. Nek nou war etranze i vini. Si i annan en kar Seselwa, trwa kar etranze. I pa vedir ki mwan, mon anvi boycott. Mon pa pe boycott, me mon sagrinen. Mon sagrinen pour mon vwar pour dir mon pep pa pe devlope. Mon pep pa pe devlope dan distrik, tou sa bann keksoz ki nou pe koz lo la, se ki nou santi pour dir napa ni devlopman dan distrik, dan nou rezyon. Dir mwan, msye, madanm, lazenes, vye, ki nou fer apre letan nou sorti travay? Ler ou sorti fer en pti tripot, ou fini se ou. Ler sa zanfan i sorti lekol, ler sa madanm i sorti travay, sa msye i sorti travay, ki nou fer? Nou antre se nou, nou tripote, nou kwi manze, nou get en pti televizyon, apre nou al dormi. Me lontan pa ti koumsa. Lontan pa ti koumsa. Tre pe dimoun konmela ki pe fer aktivite sportif, kiltirel, ki pe sosyalize. Mwan, mon'n pas dan CEPS, mon'n pas dan Lungos, mon'n pas dan 39 an volonter pour mon pei, mon'n dan lekol, dan ledikasyon, dan lasante, dan lanvironnman, dan tourizm, dan lagrikiltir, mon'n pas dan bokou keksoz ki mon'n fer pour mon pei dan en baz volonterman. Me volonter Sesel pe mor ozordi. Konbyen dimoun ki pare pour fer sa ki mon'n fer? I napa bokou. E msye, mon napa letan. Kot mon pou ganny letan? Mwan, mon pe rode kote mon pou ganny 2 roupi, kote mon pou ganny en pti larzan pour mon met manze lo latab mon zanfan ozordi. Ou a pe dir mwan vin fer isi, vin fer laba. Sa lavi kot nou ete, mandyan in bokou. Metadon. Nou bann manrmay ki lo sibstans, i fer lapenn. I fer ou bokou lapenn. Konbyen santenn milyon, si pa bilyon, e mon krwar bilyon roupi in ganny depanse pour sey alouvye sa sitiasyon drog dan nou pei. Bilyon in ganny mete. Mon krwar i annan plis ki 15 an, 20 an nou pe donn metadon sa bann manrmay, si mon pa tronpe. Koriz mwan si mon mal. Konbyen milyon toulezan ou tande, 100 milyon, 80 milyon, nou pe donn zot metadon. E ou konnen ki arive? Ler ou donn metadon, lafors travayer laba pa ogmante. Akoz sa lanplwa laba, li dir ek sa boug koumsa, pa bezwen vini, ou lo drog ou, pa bezwen vini, ou pe vin pouri mon landrwa. Kanmenm ou fim, ou servi ou metadon, apre ou al refim ou eroin ankor, nou pa bezwen ou. Sesel, politisyen ki an egzistan la, sa bann dimoun ki o pouvwar, zot napa en plan nasyonal pour sa bann dimoun. Tou sa larzan nou ti'n kapab fini fer en sant lo zil, ti kapab fini anvoy sa bann manrmay, reabilit zot, met zot dan en lanplwa laba lo zil kot zot pe travay, zot a ganny peye, zot a ganny zot dinyite, zot fanmir ava kontan. Ler zot ava sorti laba dan sa progranm la, zot ava retourn dan pei avek en sertifika, kot i ava vin dan en lanplwa, kot dimoun ava dir, a, ou'n detox, ou'n oke, ou annan en sertifika, pei in rekonnet ou, back to your employment. Reganny ou dinyite. Bokou sa bann dimoun ki dan heroin, ki dan sa bann sibstans, zot annan fanmir, zot annan madanm, zot annan zanfan. How would you feel si ou ti pe zis desann ou dan mwan en ver metadon, apre, sepa, pwen 30, pwen 40, pwen 60, pwen 80, apre ou dir mwan al se mwan. 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, mon ankor lo progranm menm. Oke? Non, mon pep. Mon pa pe aksepte sa. Si zot elekte mwan demen, mon pe dir zot ozordi, enn bann premye keksoz ki mon pou fer, se fer sir ki sa progranm metadon i ganny curb, i ganny diminye, e en progranm reabilitasyon serye i ava ganny deal avek. Ki dan ledikasyon, lapey travayer, dan mon premye progranm, mon anvi adres sa zafer lapey travayer. Seselwa, 8000 roupi dan sa 2025 ki la, i pa akseptab. Nou bann ekonomis, zot konn sa, non? Mon challenge zot, bann ekonomis, bann gran koneser matematik. Annou tal kart ater. Annou dir pour dir si vre Seselwa i merit ganny lapey 8000 roupi par mwan. Vini, mon challenge zot ozordi. Vin devan mwan, vin dir mwan akoz nou pa kapab donn Seselwa en lapey par lao 12 000 roupi, 10 000 roupi an montan. Akoz nou pa kapab fer sa? Lekel ki nou pe proteze? Eski gouvernman ki napa sa larzan, ouswa sekter prive ki pe dir nou pou napa larzan pour peye? Non. Si nou annan 1 bilyon roupi rezerv, si nou annan 98% lenportasyon ki pe arive dan sa pei, fer sa matematik, kote tou sa bann dimoun i gannyen pour enport 98%? Akoz nou pa epanouir nou bann peser, nou bann fermye? Akoz nou pa rod nou prop bato ton? Akoz nou pa asize pour nou vini dir, annou met en progranm, annou rekomann en progranm radikal, annou met larzan ater la dan nou lekonomi Sesel, kot nou tou nou a santi nou entegre, nou form parti, nou bann profesyonnel, bokou zot i la, bokou zot i pe devlope, Bokou zot i annan keksoz pour zot dir, pour zot fer. Me eski zot pe ganny sa sans? Non. En pti gin profesyonnel isi, la en condominium pour ou, en pti gin profesyonnel laba, la en pti loan pour ou, en pti keksoz pour ou. Se tou ki nou pe ofer sa bann dimoun. Me sa ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen ofer nou bann dimoun en keksoz ki pli enportan ki sa. Annou krwar dan nou lekor. Annou krwar pour dir nou en pep ki kapab epanouir nou prop lekor. Annou krwar dan nou lazenes. Annou krwar dan nou domenn kiltirel. Annou krwar dan nou domenn devlopman personnel. Akoz si nou pa devlop nou personnel, nou ti annan en progranm ki ti dir, annou met Sesel avan tou, annou met Seselwa avan tou. Me la ozordi Sesel pa avan tou, Seselwa pa avan tou. Mon war etranze ki avan tou, politisyen pe ed zot, sakenn pour li, sakenn i pran son gof, sakenn i pran son gro kantite, e la nou dir nou pe devlope. Nou aranz en pti semen, nou fer en pti building, me nou pa manz building nou. Mon rapel letan Albert René ti pe fer konblaz, mon ti tann dir, be nou pa manz disab, nou pa met disab dan nou bol diri. Ozordi li menm li ki pe dir annou devlop plis konblaz, annou devlop plis isi. Me mwan mon pa krwar pour dir nou devret devlop plis building. Mon pa krwar pour dir sa bann gro lotel ki etranze pe fer dan sa pei, e sa bann lotel i sanmenm sa ki nou, nou bezwen. Mwan mon krwar nou kapab fer bokou plis konman en zil. Annou pa met saret devan bef. Annou toultan les sa bef devan e sa saret i a vin deryer. Akoz se li ki sa moter. Savedir mon pe esey dir nou lekonomi se pep ki moter. Sekter prive ansanm avek gouvernman, nou ti kapab travay ansanm. Me ozordi i annan tro bokou koripsyon dan sa pei. I annan tro bokou keksoz mal ki pe arive. E la mon kontan mon pe koze, mon pe dir zot sa bann keksoz. Tro bokou lager dan sa politik Sesel. E letan zot pe lager, nou, nou pe soufer. Nou pe soufer par lefe ki nou pa pe epanouir, nou pe soufer par lefe ki toulezan nou tann en pti bidze isi, ou'n ganny 7% logmantasyon lapey, ou'n ganny 10% logmantasyon lapey, la isi, laba, la nou bann vyeyar pe isi ti dir pou donn 10 000, pa'n donnen. Mon pep, tousala se bann distraksyon. Siport mon kandidatir. Siport mwan, silvouple. E ansanm nou pou fer Sesel fyer, ansanm nou pou fer Sesel bouze. Mon dir zot sa akoz mon santi, mon'n viv parmi zot pandan tou sa letan. Mon'n viv parmi zot pandan tou sa letan e mon santi pour dir sa bann keksoz i pa byen. I pa byen par lefe ki nou ozordi Sesel, nou bezwen avanse. I annan bokou domenn, i annan, mon pou koz ek zot. Pa pou dir zot tou keksoz anmenmtan ozordi, mon pou koz ek zot dan diferan, divers kalite keksoz pour zot kapab konpran ki mon pe esey dir zot. I annan domenn lasante, i annan domenn antreprenarya, i annan domenn ledikasyon, lagrikiltir, lapes. Tousala nou annan problenm. Me mon pou al en pti pe pli lwen ozordi, mon pou koz en pti pe ek zot lo mon manifesto. Byento, i annan en progranm manifesto ki pe fer, e sa progranm la, li, i pe al pase lo televizyon kot mon pou prezant mon manifesto. E la, mon manifesto, mon kapab dir zot, i dekrir tou sa bann keksoz ki mon pe dir zot la. Tou i ladan. Everything is inside, everything is in place. Akoz mon ti a kontan zot konpran en keksoz tre byen. Sesel ozordi, i bezwen son zanfan. People power. Pep an mouvman. Nou pa pou kapab annan pouvwar, nou pa pou kapab pe mouvmante si nou pe ganny toufe. Nou sistenm zidisyer, nou sistenm lezislatif, ek nou lot sistenm ankor, i pa pe bouze. Gouvernans. I napa bonn gouvernans. Lezislatif pa pe fonksyonn byen, akoz zot pe plito lager, zot pe fer parey bann zanfan dan Lasanble. La ozordi zot tou zot lo poto. Demen zot pou dan Lasanble, apredmen zot pe walk out. Lot, zot tou zot pe dir zot anvi ed sa pep. Apredmen i anmenn en polisi, lot i tap kalot ladan, lot i bouze i ale, pep i gete, pep i note. Me nou, sa ki nou bezwen fer zot konpran, se ki anba mon leadership, mon pep, anba mon leadership, napa nanryen ki pou ale dan sa direksyon. Mon pou travay ek sa bann manm Lasanble. Si zot donn mwan en vot, zot pou reganny zot pei back. Si zot donn mwan en vot, zot pou fyer. Menm si ou lo drog, menm si ou lo metadonn, menm si ou'n tonbe dan lalkol, menm nenport ki sitiasyon zot ete, se mwan, Kesnan Louise, en manrmay 70, ki'n la, ki'n soufer, ki'n konn lapovrete, ki'n konn lamizer, ki'n refize al dan sa group kot bann dimoun ki annan larzan, ki'n refize frekant bann gro ta ki annan tou bann gro keksoz anler. Mon pe dir zot, pran kont, pran kont mon lavi, pran kont mon soufrans. Mon soufrans i zot soufrans. Letan zot bleed, mwan osi mon bleed. Letan zot soufer, mwan osi mon soufer. Letan zot plennyen, mwan osi mon santi. Tou sa douler ki lo zot, mwan osi mon pe pran. Se sa rezon ki'n fer mwan vin devan zot. Se sa rezon ki fer mon demann zot zot led ozordi. En vot pour mwan, se en vot pour zot lavenir. En vot pour mwan, se en vot pour zot sorti dan sa fernwar kot zot ete. Mon pa pou vin blanm politisyen akoz zot pa'n fer isi, zot pa'n fer laba. Zot in fer sa ki zot kapab, me i mank zot. I mank zot savwaviv, i mank zot devwar pour zot ed zot pep. Zot pa dan soulye mizerab, zot. Zot pa konnen ki savedir mizer, zot. Si zot ti konnen, zot in oubliye. Me mwan, mon pa'n oubliy zot, mon pa'n oubliy soufrans sa pep. Se sa rezon ki mon pe debout devan zot ozordi, e se sa rezon ki mon pe fer sa pledwari avek zot. Ki ler zot pou al vote, sa i mon premye PPB, vot byen. Fer sir pour dir zot donn mwan sa sipor. Annou arete ek sa politik partizan, tir LDS, met US, kit li lanmenm, se pa ki si sa, nou kriye, nou tou nou lafen. Me isi, Sesel, non. Nou pou bezwen sanze, nou pou bezwen aranz nou e met nou byen. E avek sa, mon pou termin la pour ozordi. Me avan mon terminen, mon ti a zis kontan reasir zot ki dan mon bann progranm ki pou swiv, mon pou plito adres zot lo bann size en pe pli spesifik e kwa ki mon pou anvi fer pour zot dan sa pei. Mon a remersye zot pour zot lekout. Sa ki mon'n manke pour dir zot ozordi, mon ava dir zot dan lot progranm, me parey mon'n dir zot ankor, fer mwan konfyans, pa let mwan down, avek Krisnan, nou konnen Sesel ki meyer, tou sa ki konn mwan, i konnen a ki mon pe dir laverite. Mersi, bonswar. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Dan kad kanpanny politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel an Septanm, zot ti pe swiv en progranm an faver Msye Krisnan Louise, en kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm. Trwazyenm progranm i an faver Msye Marco Francis, kandida Seychelles United Movement, SUM, dan eleksyon prezidansyel. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Frer, ser Seselwa, mon apel Marco Francis e mon pe debout konman kandida prezidansyel dan sa eleksyon 2025. Mon pe reprezant zot, mon pep, akoz mon krwar dan nou pei. Mon lavi antye, mon'n toultan rod en fason pour rasanble dimoun ansanm, dan biznes e dan lakominote, dan bann solisyon pour fer sir ki nou kapab bouz nou zoli pei an avan. Ler pri lavi in monte, mon'n vin zot lavwa pour met devan zot bann konsern. E ler bann pti biznes i dan difikilte, mon'n vin reprezant zot e defann zot. E si mon'n kapab dan lepase vin zot lavwa, la mon le vin zot lavwa ankor enn fwa. Nou manifesto i pa zis en papye ki ranpli avek zis promes. I lavwa mazorite Seselwa ki anvi en pli meyer Sesel. Dan nou premye 100 zour, nou pou pran bann desizyon. E enn bann desizyon ki nou pe pran, se pou annan free daycare, kot en fanmir i kapab then focus lo son karyer e pa bezwen worry ki mannyer i pou afford pour pey pour sa daycare. Nou pou redwir taks lo nou bann pti biznes pour nou redres nou ekonomi e nou pou donn en bon pansyon pour nou bann vyeyar, akoz zot ki'n devlop nou pei e nou annan en devwar pour zot retire dan dinyite. Lakaz i en nesesite. Dan nou parkour door to door, bokou fanmir i dir nou ki mannyer zot pe dream pour en zour annan zot prop lakaz. I annan ki lo sa skim plis ki 20 an, 25 an, e ankor pe espere. E pour sa rezon, nou'n met sa dan nou manifesto. Nou annan en plan reform pour nou devlop lakaz, pour nou travay avek sekter prive, travay kontrakter, travay ek bann labank. So, si ou ti a kontan annan ou prop lakaz, donn siport Seychelles United Movement, donn mwan sa vot le 27 Septanm, Marco Francis, e nou a fer your dream come true. Avek bann reform ekonomik ki Seychelles United Movement pou anmennen, anba mon leadership, Marco Francis, nou bann zenn pou annan sa aspirasyon pour zot achieve zot bann dream. So, si ou en zenn, ou annan en dream, sel gouvernman ki pou kapab fer ou achieve sa, se Seychelles United Movement, anba mon leadership, Marco Francis. Marco pour mwan, i pa zis en kandida prezidansyel, i mon msye, i papa mon bann zanfan, i sa dimoun ki mon partaz mon lavi avek. E pour bann letan ki nou'n ansanm, sa ki mon kapab dir, i en dimoun kouraze, i en dimoun ki vreman pasyonnen par keksoz ki i met son letan ladan. E i en dimoun ki vreman dedikas pour son pei. E ler i ti dir nou pour dir i ti annan lentansyon antre dan politik, ou ti kapab war dan son koze, dan lafason ki i ti koze, son pasyon e sa transformasyon ki i ti a kontan vwar pour son pei. E alors, se pour sa rezon ki mon ti a kontan dir avek nou bann frer ek ser, lepep Seselwa, ki sa lot letap ki nou pei i bezwen, sa transformasyon ki nou pei i bezwen, mon konfidan ki Marco i sa kandida ki pou kapab fer li, e mon ti a kontan ki zot donn li zot sipor ek zot konfyans le 27 Septanm. Mersi. Frer, ser Seselwa, sirtou mon bann frer ek ser ki reste La Digue, ki reste Praslin. Ler mon'n fer mon bann parkour door to door e mon'n ekout ou, nou tou nou annan en negativite dan sa eleksyon. Bonpe zot in dir mwan, zot pa pe mazinen al vote, akoz zot pa war en vizyon kot zot pou kapab war en better future. E zot tou zot in dir ki tou bann politisyen i zis koze e zero aksyon. Be enn pour bann rezon ki mwan mon'n antre dan politik, akoz parey zot konnen, mwan mon pa en politisyen. Mwan mon en dimoun parey ou. Mon en frer, mon en papa, mon en zanmi. E mwan osi mon dezapwente avek bann politisyen. Bann politisyen, avan eleksyon, zot pas devan ou, zot dir ou bann zoli parol, e once ou ganny elected, ou telefonn zot, ou email zot, ou met ou bann lide devan, e ou a krwar zot pa tann ou. E zot fer sa ki zot, zot anvi fer. E nou'n war dan sa dernyen 5 an, nou lavi in vin pli worse. Lavi in vin pli ser. E sirtou mon bann dimoun La Digue ek Praslin, zot pa'n ganny ekoute. Zot in ganny kit deryer. E la, zis avan eleksyon, detrwa nouvo building i ganny monte, Zot penn detrwa building, nouvo lapentir, e zot dir koumsa this is a better future pour zot. Me selman, what is a better future? Ou annan sa aspirasyon ki ou kapab leve e believe ki ozordi will get better than yesterday. Ou anvi leve ki ou annan manze dan ou fridge, ou pa bezwen worry ki mannyer pour met breakfast pour zanfan. Ou anvi leve ki ou konnen ler ou al lekol, oubyen ou zanfan pe al lekol, zot pe ganny the best education. Osi ou konnen ler ou malad, ou pe al lopital, kot klinik, ou pou ganny the best healthcare. Me selman realite se pa sa ozordi. E pour sanmenm sa rezon ki nou war plis klinik prive in ouver, sanmenm sa nou war plis marmay lo waiting list dan bann lekol prive, akoz nou as en nasyon nou'n perdi konfyans dan sa sistenm. Me selman ozordi, mon pe demann ou, join sa revolisyon ansanm avek mwan. Annou zwenn pour nou met en brighter light lo nou pei. Nou tou nou kontan nou Sesel. Nou tou nou fyer of nou flag. Nou tou nou fyer ki nou ne Sesel. Mwan, mon fyer ki mon Seselwa. E mon konnen zot tou zot fyer ki zot en Seselwa. Be nou travay ansanm, annou fer en revolisyon kot ou lavwa i ganny tande. E pa zis lavwa ganny tande, kot nou fer sa aksyon. Mwan, mon en dimoun ordiner parey ou. Annou, e mon bann kandida, i bann dimoun ordiner parey ou. Annou tou nou zwenn ansanm, nou fer sa revolisyon dan sa bwat vote. So, le 27 Septanm, ou ki anvi sa brighter future, ou ki anvi annan sa aspirasyon e ou anvi sa laport ouver, ou ki anvi set up ou pti biznes e ou anvi tir sa birokrasi so ou kapab debout, ou ki anvi set up pti biznes, selman access to finance i en problenm pour ou. Donn mwan sa vot, met en dimoun ordiner parey ou State House, met mwan State House le 27 Septanm. Annou anmenn sa reform ansanm, mon bann frer ek ser. Akoz si nou pa fer sa, nou pou ankor annan 5 an dan fernwar. Mwan, mon ti a kontan, le 27 Septanm, nou tou nou al vote, e nou tou nou vot pour Seychelles United Movement, e nou tou nou vot pour Marco Francis. E le 28, le 29, nou war sa soley briyan lo nouvo Sesel. Nou war sa soley briyan ki nou konnen nou annan en pli meyer lavenir ki pe vin devan nou. Kot nou zanfan i a ganny sa best education, nou lasante i a improve, e nou fer sir ki personn pa ganny kit deryer. So, join mwan dan sa journey. Annou fer sa revolisyon ansanm. Le 27 Septanm, donn mwan, Marco Francis, sa konfyans. E donn nou sa konfyans. Akoz en vot pour mwan e en vot pour ou. Mersi. Parey soley bomaten, Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Tito Marco, Tito Marco. Nou lavwa i kler, nou dir li for. Tito Marco, Tito Marco. Tou ansanm nou pa pou dormi ankor. Tito Marco, Tito Marco. Zot anvi gard nou dan latristès. Nou anvi reform, nou anvi lespwar, Tito Marco, nou prezidan. Pa fodre rally ni en motoke. Sa i pa normal. Mon se Mohamed, mon en zabitan Au Cap. Mon ti a kontan Msye Marco Francis ganny zot sipor. Akoz mon ti a kontan zot vot pour li, pour zot donn li sa sipor ki bezwen pour fer marse sa pei. Msye en dimoun ase konpran, ase ek mwan, nou koz byen ansanm, e mon asire ki i kapab fer byen pour sa pei. Me wi, ser frer Seselwa, la sa manifesto ki la ek mwan, sa manifesto ki la, Your Hope, Our Mission, i sanmenm sa, sa manifesto ki'n met tou ladan. Sa manifesto, i ou, i mwan, i nou tou, nou enkli ladan. Mersi. Seselwa, ozordi mon vin devan zot. Dan mon premye endorsement ki mon ti fer, mon ti dir zot pour dir Sesel i bezwen en nouvo berso. E sa nouvo berso, se avek Msye Marco Francis, se avek SUM. Akoz ler mon'n ekout Msye Francis, dan son bann deliberasyon ki'n fer, mon war ki i en zonm kapab. Mon war i en zonm ki annan lanmour pour sa pep. Mon war i en zonm ki devoue pour anmenn sa bann reform ki nou pe rode. Alors, mon pou demann zot pour donn sa sipor Msye Marco, pour ki nou vreman antre dan sa sanzman ki nou tou nou pe rode, ki nou tou nou anvi dan nou lavi, pour annan en lavi meyer pour nou bann zanfan, pour Sesel e pour nou menm pep Seselwa. Lepep Seselwa, mon pe siport SUM Akoz mon'n vwar, ler mon'n lir zot manifesto e mon'n ganny sans koze avek zot bann dirizan, e mon'n vwar pour zot annan en leker pour nou Seselwa. Annou vot pour Marco Francis, annou vot pour SUM, akoz Marco Francis i en dimoun ki senser avek son pep. Ser, frer Seselwa, mwan Elda, mon'n deside zwenn parti SUM anba Msye Marco Francis, parski mon war pour dir sel parti ki pou anmenn reform, linite e prosperite pour tou Seselwa. E mon fyer pour dir zot ki dan nou manifesto, nou'n fer resorti en pwen tel parey ledikasyon, ki nou pe mazinen pour nou fer li desantralize, ki pou anmenn en meyer benefis pour tou nou etidyan Sesel. Vot Marco, vot SUM. Paklena Moustache, mon'n ganny loportinite pour mwan zwenn SUM. Alor, mon byen apresye ler mon pe get manifesto SUM, mon remarke ki pour dir SUM i annan en gran plan pour bann zenn, e zot pa pe kit zenn ater, alor mon'n deside vini pour donn zot sa sipor, pour nou lev bann zenn ki annan loportinite pour zot kapab devlope. Lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House. Ozordi, sa gran zour, nou parti SUM, Msye Marco Francis, in partisip dan eleksyon, in al reprezante, tou zafer i oke. Alor, lepep Seselwa, mon pe demann zot, mon pe sipliy zot, fer bon desizyon le 27 Septanm, donn Marco Francis sa vot pour en meyer lavi pour tou Seselwa, e nou tou nou ava benefisye dan sa reform ki nou'n fer dan nou manifesto SUM Sesel. Bon apremidi a tous. Mwan konman en zenn ki fek zwenn politik, mon war ozordi konman en leksperyans vreman kalm, vreman agreyan. Nou war nou prezidan parti, Msye Marco Francis, in kalifye. E ansanm, nou ralye deryer li pour sa reform, prosperite pour Sesel, SUM Sesel. Mersi bokou. Ozordi i en zoli zour pour nou demokrasi. Ozordi i en zoli zour pour Sesel. Ozordi, SUM i met son mark dan listwar. Ozordi, Marco Francis i vin nou kandida prezidansyel. Lo semen reform, lo semen prosperite e lo semen linite, nou marse. E nou mars li avek Marco Francis. Mersi bokou. Mon war sa i vreman enportan pour representation, akoz i annan bokou zenn fi dan lakour ki pe regard sa, ki aspire to step into leadership. E mon anvi ankouraz zot as well. Parey nou konnen, isi Sesel i annan en pe bias when it comes to women and career. E mwan osi mon pas dan sa. E mon realize ki i up to nou, bann madanm ki dan leadership, pour ankouraz bann lezot dimoun. Whether ou dan biznes, whether ou dan politics, whether ou anploye, it's time pour nou come forward, step forward and fer nou lavwa louder. We need to speak, we need to bring out nou bann passions, and we need to lead. E we need to unite. As women, we need to come together. Akoz i ler madanm i vin ansanm dan kominote ki nou kapab ed nou bann kominote rise. And it doesn't matter ki parti ou siporte, akoz kindness goes a long way. So, mon pe demann Seselwa, dan sa dernyen prosen 4 semenn ki pe vini la, ekout Seychelles United Movement mesaz, ekout mon mesaz. E si ou krwar dan mesaz i annan keksoz pour ou ladan, donn nou sa sipor, donn nou sa vot le 27 Septanm. Akoz koumsa ki nou pou anmenn reform, koumsa ki nou pou anmenn sa joie de vivre, koumsa ki nou pou anmenn economic prosperity, pour nou pou annan larzan dan nou pos, pour nou pou annan better healthcare, better education, e nou fer sir nou pa kit personn deryer. So, swiv nou dan sa dernyen 4 semenn, e ler ou al vote le 27 Septanm, vot pour Marco Francis. Mersi. Seselwa, ti konba, ti konba, fer tann zot lavwa. Ti konba, ti konba, vot Marco, ti konba, ti konba. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Marco Francis, kandida prezidansyel Seychelles United Movement, SUM, dan eleksyon prezidansyel. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Msye Charles de Clarisse, en kandida endepandan ki pe osi debout dan eleksyon prezidansyel. Ser pep Seselwa, bonswar. Mon vin devan zot ozordi konman en kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel 2025. Se avek gran plezir ki mon fer sa pa pour nou pei. Mon apel Charles de Clarisse, mon annan 47 an, mon ne an Novanm 1977. Bokou dimoun kekfwa pe demande pour ki rezon ki en zenn dimoun i deside fer en pa dan politik. Konman en zenn, mon vwar ki nou pei pa pe al lo bon semen. Nou pei pe mank bokou loportinite ki ti ava fer tou dimoun epanouir. I malere ki nou bann dirizan, zot oubliy bann dimoun ordiner ki'n vot pour zot, ki'n donn zot sipor pour fer sa pei vin enn pli meyer. Alor, mon dir ki en zenn i kapab fer en diferans. Akoz nou vin avek nouvo fason panse, nouvo fason vwar keksoz, e byensir, nou pa per pour nou pran desizyon ki pou fer ki sa pei i bouz devan. Se pourkwa ki nou pe vin avek en slogan ki nou pe dir nou bezwen reset Sesel pour byennet Seselwa. En reset i enportan, akoz dan nenport ki sistenm or lorganizasyon ki pa pe mars byen, or ki annan problenm dan son fondasyon, ki son fondasyon i fay, ou pa pou kapab met okenn striktir lo la ki pou fer li vin enn ki pou bon pour dimoun ki viv dan sa pei. Akoz dek ou pou konmans met striktir, i pou kase e i pou tonbe. Se egzakteman sa ki nou'n vwar pandan sa dernyen 48 an. Alor, frer, ser Seselwa, mon zenn, wi, me mon vin avek en pake leksperyans. Mon en teknokrat, me pa en politisyen. Mon annan plizyer leksperyans dan diferan domenn. Me zis pour rapel zot ki par profesyon, mon en enzenyer dan elektrisite e ki mon'n ganny sans evolye dan diferan lakonpannyen isi Sesel. E la mon pe koz bann gran lakonpannyen. Mon apel mon lekor en teknokrat, me non pa en politisyen. E mon krwar se sa ki nou pei i bezwen. En dimoun ki kapab aport inovasyon. En dimoun ki kapab vwar keksoz diferan. E en dimoun ki pa per pour pran desizyon ki zis dan lentere lamazorite dimoun. Me mon pa pou kapab al pli lwen san ki mon retourn en pti gin lo sa sitiasyon le 19 Out 2025, pandan nominasyon, kan nou ti pe prezant nou dokiman, me osi pandan letan ki nou ti pe regard bann lezot dokiman, lezot kandida ki ti pe partisip dan sa eleksyon. Mon anvi zis rapel dimoun ki en kandida ki pe reprezant en parti politik, i bezwen ganny endorse par son parti. E sa i en rekomandasyon dan form nominasyon, akoz i klerman demarke ki fodre zot atas en sertifika of authority, setadir en sertifika ki'n ganny otantifye par parti pour fer ki sa kandida i kapab reprezant sa parti. Sa, annefe, i dokiman pli enportan parmi sa pat. Se ki ou parti in donn ou sa fe ver pour ou reprezant zot. E pour ou ganny sa fe ver, ou bezwen annan bann dimoun ki zot menm zot, zot annan sa kapasite, sa drwa legal pour sign ou kandidatir pour partisip dan eleksyon. Alor, si sa dokiman i pa konplet, sa dokiman napa en dat lo la, i kler ki sa dokiman i pa valid. Alor, ansanm, nou ava swiv sa video e avek bann komanter ki mon pou fer a diferan letap, pour zot zize pour zot menm. Balanse ki zot a vwar, zot ava tir zot prop konklizyon, si sa ki mon'n dir e si sa ki'n arive i enn ki korek ou pa korek. Parey zot kapab remarke, la nou pe regard dokiman LDS e nou pe get sa Certificate of Authority. E la zot kapab vwar ki mon remarke ki i annan en problenm. E la mon remarke ki napa dat lo sa dokiman. Alor mon pe rod en zofisye pour mon sinyale ki mon vwar i annan en problenm lo sa papye. E la nou bezwen montre sa zofisye ki devan nou pour dir ki nou panse ki sa dokiman i pa konplet. E la sa zofisye i tyeke si sa i en requirement, e nou montre li pour dir premye paz, in dir pour en parti politik, fodre ki i annan sa Certificate of Authority attached. E la mon pe eksplik sa zofisye pour dir, en dimoun ki pe ganny endorse by en parti, i bezwen annan en Certificate of Authority ki konplet. E la mon demande pour ganny en form pour mon kapab fer mon lobzeksyon. Parey zot in kapab vwar, sa msye in koz avek Msye Afif. E la mon demande pour mon ganny en bolpenn, pour mon kapab ekrir sa obzeksyon. Vi ki sa tapi latab i annan brodri lo la, alor mon demande pour mon kapab ganny en file en pe pli plat, pour ki nou kapab ekrir sa lobzeksyon pli byen posib. E pour en rezon ou en lot, sa zofisye i ekrir the legal officer pour verifye si sa lobzeksyon ki mon pe ekrir i korek. E la nou pou pas en pe letan pour nou eksplike, pour dir nou, nou krwar pour dir sa dokiman i pa konplet akoz i en dokiman ki ganny demande dan sa form nominasyon ki en Certificate of Authority i neseser. E nou bezwen eksplik li pour dir nou santi pour dir sa sertifika i pa enn ki konplet akoz napa dat lo sa dokiman. E a sa moman nou pe eksprim konsern pour dir ki lo nomination paper i definitivman demande ki annan en sertifika atase. E alor nou kontinyen avek nou prosedir pour fer nou lobzeksyon. E la, Alain i sinyal mwan ki ler pe pase, nou pres pou ariv 1 er, alor ki mon bezwen pourswiv avek mon lobzeksyon. E a sa moman, mon demann Alain pour al verifye dokiman United Seychelles, pour regarde si zot osi zot annan menm lerer ki parti LDS. La sa zofisye i demann sa lot zofisye ki obor Msye Afif pour vin kot mwan. Akoz li i bezwen al regard Alain ki pe regard dan dokiman United Seychelles. Me pandan sa letan, setadir Msye Afif li i tousel. Dapre nou kalkilasyon, dapre ler ki nou nou'n ganny dir ti annan lobzeksyon kont nou, ki midi 58, nou'n kapab kalkile ki ler egzakteman ki Msye Afif in donn son obzeksyon. Alain i tourn avek dokiman United Seychelles. Nou kapab vwar i annan en pe konsern otour latab. Alain i konfirm ek mwan pour dir pa reste bokou letan. Msye Afif pe met pare pour donn son lobzeksyon kont nou avek zofisye. E la nou vwar son lobzeksyon i ganny stanpe e rikorde. E parey nou'n dir, sa ler i egzakteman midi 57 e 10 segonn. Nou ganny dir pour depese parski letan pe pase. La lobzeksyon kont nou i ganny antre anndan dan biro back office. Nou osi nou fini avek nou lobzeksyon 50 segonn pli tar ki Msye Afif, ki egzakteman midi 58, parey in ganny rikorde. A sa moman, mon pran dokiman United Seychelles e verifye sa paz Certificate of Authority, e nou de Alain nou konstate pour dir i anliny avek en dokiman legal ki'n ganny fer dapre zot konvansyon e ki'n ganny sinyen par tou dimoun ki otorize, e i annan en dat ki defini kan sa lotorizasyon ti ganny fer. E alor, nou pa bezwen tard plis letan lo sa dokiman, akoz nou satisfe avek sa dokiman Certificate of Authority, akoz sa i dokiman pli enportan ki annan dan sa pak pour tou bann kandida ki en parti politik. E la, nou proceed pour nou al fer nou interview avek lapres. Bonzour, mon krwar interview fodre fer deor. Non, nou pou fer la anndan la prezan, lefet ki OK, bonzour, premyerman. Sa prosesis i enn ki en pe konplike dan son konmansman, si oule. Mon koz en pe pli for ou sa va? OK. Tou sa bann prosedir or prerequisite pour kapab comply. E pandan ki nou pe fer nou interview, zofisye eleksyon an sarz i ganny notifye ki i annan lobzeksyon ki'n ganny antre dan back office. I annan en circular ki ti ganny sorti tou dernyerman e tousala in ganny melanze ansanm. E dimoun i krwar si i pe donn sinyatir, then i kapab ganny viktimize avek sistenm. E nou ganny bokou difikilte pour ganny sinyatir. E apre verifikasyon, nou interview ganny enteronpe akoz nou bezwen sort out sa lobzeksyon ki'n ganny raise kont nou par Msye Afif. From ler ki lobzeksyon fer par Msye Afif e from ler ki nou interview i ganny enteronpe, i annan egzakteman 2 minit e 20 segonn. Serten kominikasyon ki Komisyon Eleksyon bezwen fer avek ou, alor nou ava les ou. Lefet ki letan pa reste bokou, oubyen si nou bezwen koup sa interview boner pour li kapab al fer son bann E la, a sa moman, Msye Afif, li, i profite pour anmas tou son bann dokiman e i viz ver lapres pour li donn son interview. E kot la, i fer bann deklarasyon tel ki nou papye pa an ord, bann ID pa idantifye, e ki nou napa 500 sinyatir. Apre ou sipoze soumet avek sa lalis tou bann kopi sa bann ID. Mon rapel ou ki i annan 50 segonn ki separ mon lobzeksyon e lobzeksyon Msye Afif. Napa okenn nimero. E mwan mon'n fini ganny kriye andan. Ou pou al rod son ID, ou bezwen feyte parmi plis ki 500. E personn pa pe vin enteronp Msye Afif pour li osi ganny kriye pour donn klarifikasyon lo lobzeksyon ki'n ganny fer kont li ou son parti LDS. E la, Madanm Amesbury i sorti e i dir ki sa prosesis in fini e napa okenn lentansyon a sa moman pour kriy Msye Afif pour antre andan pour reponn kestyon lo sa obzeksyon kont son parti. Savedir ou'n soumet de ankor lobzeksyon avek sa bomaten, ki fer ki LDS in soumet kat lobzeksyon. Korek. Mersi bokou. Mersi. E vwala, apre ou kapab tande Msye Ahmed Afif in konfirmen. E setadir ki lobzeksyon ki mon'n fer a sa pwen la pa pe ganny pran an kont. Akoz Msye Afif i sorti san problenm e kit lasal. Frer, ser Seselwa, zot in regard sa video. Zot in fer zot prop konklizyon, zot in fer zot prop analiz. Me mwan, mon anvi anmenn zot en pti kou sa menm sitiasyon, me dan zot lavi toulezour. Pour zot kapab pli konpran akoz ki sa dat lo sa dokiman i enn ki enportan. Ozordi, si ou al kot dokter akoz ou malad, e dokter i donn ou 2 zour konze, premye keksoz ki HR pou dir ou, se ki ou sick note napa dat lo la. E zot pou dir ou, tourn lopital, fer met en dat, fer sinyen e fer met en nouvo stamp lo la. Sa se pour otantifye sa papye, sa sick note, konman en dokiman legal. Ozordi, si ou madanm pe ganny zanfan lopital, pti baba i ne, dokter i ekrir sa bann lenformasyon swivan: ki pti baba i pez 3.2 kilo, i mezir 54 santimet, ki en pti fiy, e ki i ne par vwa normal or par sezaryenn. I mete i ne 5 er edmi bomaten. Me pour en rezon ou en lot, sa dokter pa met dat lo sa papye. Alor ou pran ou papye, ou antre dan lakour. I pas en pe letan, ou desann kot Civil Status pour al fer deklarasyon ou zanfan. E nou tou nou konn tre byen pour dir Civil Status pa pou kapab donn ou en sertifika pour deklar ou zanfan. Akoz i mank lenformasyon pli enportan ki annan lo sa papye. E sa se sa dat. Alor, san sa dat, nou pa pou kapab deklar nou zanfan. E la, mon bouz lo en trwazyenm senaryo ki rapros nou en pti pli pros avek sa ki'n pase pandan nominasyon. Ozordi, si ou pe vwayaze, ou bezwen al avek ou paspor. Si ou al avek ou paspor, ou bezwen pas avek limigrasyon. Apre, answit, ou bord avyon. Me dizon ki pour en rezon ou en lot, ou'n pase avek ou paspor. Limigrasyon pa'n vwar nanryen mal avek, akoz zot pa'n detekte. Me kan ou pe bord avyon, sa zofisye ki kot boarding, i get ou tiket, i get ou paspor, e i vwar ki ou paspor in expired. E i pou dir ou, "Msye or madam, ou paspor in expired, ou pa pou kapab vwayaze." E la, ou pou bezwen retourn dan lakour. Alor, eski si limigrasyon pa'n war pour dir ou paspor son dat in ekspire, eski i vedir ki ou paspor i valid? I pa'n war, me pa akoz i pa'n war ki ou paspor i bon. Ou paspor i still pa bon. Akoz lenformasyon krisyal lo la, se sa dat ki donn validite ou paspor. Be sa i egzakteman ki'n arive. Msye Wavel Ramkalawan in vin avek en certificate of authority pour prezant kot eleksyon, biro eleksyon, or kot komisyon eleksyon. I dir pour dir in fer en pre-check. Zot in verifye, e lefe ki zot pa'n dir li nanryen, savedir son dokiman i bon. Me si nou repran ankor en pti kou sa legzanp paspor, i devwar lekel pour asire ki ou pe vwayaz avek en paspor ki an konform avek lalwa? Premyerman, i ou devwar. Ou bezwen fer sir, letan ou pe rod ou tiket pour vwayaze, ki ou paspor i valid. Ou bezwen fer sir pour dir validite ki annan lo paspor i ase pour ou ale e retournen. Savedir, a la baz, premye responsabilite i tonm lo sa kandida pour fer sir ki son papye i an ord. Dezyenmman, si limigrasyon pa'n detekte ki ou paspor in expired, i menm parey ki si Komisyon Eleksyon pa'n detekte ki ou papye i mank en dat, i pa vedir ki ou papye i valid. Lepep Seselwa, sa i nou lademokrasi la ki nou pe koz lo la, e nou pe koz lo latransparans, e nou pe koz lo laverite. Alor, se pourkwa ki mon pe fer sa video, akoz mon denons sa kalite pratik. Si nou pei i pa sanze, si nou pei pa fer keksoz dapre lalwa, si nou pa respekte lalwa, nou pei pa pou zanmen avans devan. La nou pe konmans en eleksyon, nou pe konmans en prosesis avek en defayans. Sa i limit koripsyon, i limit enkonpetan. Alor, frer, ser Seselwa, avek sa mon ava terminen pour ozordi, e ki mon ava war zot pour en prosenn fwa, pour nou kapab al en pti pe plis dan nou progranm ki nou anvi anmennen pour Sesel, pour byennet Sesel, e ki nou ansanm nou a kapab reisi enplimant en sanzman ki efikas totalman pour byennet Sesel. Mersi. Bonswar. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel mwan prosen. Progranm ti an faver Msye Charles de Clarisse, en kandida endepandan. Zot ti pe swiv premye dan en seri de progranm an faver bann dimoun ki'n met zot kandidatir pour eleksyon prezidansyel mwan prosen. Bann lopinyon ki'n eksprimen dan tou le kat progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou pou kontinyen demen avek ankor kat progranm 26 minit an faver sa kat lezot kandida prezidansyel. Sa i Dokter Patrick Herminie, Msye Wavel Ramkalawan, Msye Robert Moumou ek Msye Alain St Ange.